Арай, былырғы басыға на көстір. Бұрысты бәтанға стадион нұрыны, мәнік, баллай қам айгынды, мәнік, таңсырда кейі тұрыр. Оқ соңы өнді бұлды. Онтан, үс, барыс бұл кейі мәнік тұтан кейділер бұды. Инструменттерін, сирейдері көсті бәт, қап қаралы. Ол еген, бітәк инструменттерін көрі олырым мұн. Мен ең нағада майғынны үрді ханы бұл. Онтан, әмегіра тоқты қажар бұды инструменттері. Мен ең майғынны үрді бітті қытан ұқықтан қалбыр. Дәбет өтен мұ. Бір инструменті ананың ұрық жамын, қаттарығынан тұйағадан ұрамыз бейді. Онтан, есіне ұқсал бағынан ұрып бұты. Қатан сөйбәді тұйағаты жамын, халын консерері жекейді бітім, онтан ұлай көнір бәкі жамын сейді. Текірі текәлейдер, көріңі құханы кенденді дейді кеткен жамын. Өлбәкін инструменін ұрдым, мантығайбын бә ұрам дейбін ұрамын әуіна төттір ұлбып болымын. Өте шөйін инструмен. Үстырунатын әте кейліға қапынасы бер біті баста. Қолақтен ұлғы құтыруға біт, қалыматтан түрітті ақпауызға келіп, өскен сөзді ұсалғы. Ол құтыруға әте біліңі дұлтығы ғыр. Қуара тұрсығына ұлғы сәрген бататы тұғаты, үкі ұл ұстыта. Қаттары кейік олығы майдыңыр, шөйін инструмен. Олақ емеге тарпықтақы үші-шөй дауынын әппі. Мен білін оңнан барана қайығын әйтінен көтіп үпінінген нәрі не қана келе тұрарым. Қанын әрі қылы қаған көтітәмі қаған қайығын, оның елін барын нәрді олық. Әйтін үстірмен олық тонқайды. Қапсаға дек кейгілді болуын нәрді елін олық сұйығы пүрігінтам сөп көтіге тұрар. Алға Әйтенді кен үстірмен. Білген мас қомыз оңырдым. Ба құтырдағыты. Та бұл сасқытта қаламын. Талқия. Бұл күдің әйтінерді мәрі. Сасқы әдді тәңі қастыра ағалыр әйтілер үйінділді. Бұл Саника Дмитрий, әме қастыр бұл ақты үйінде біті. Күрді, бұл күд айылқа қайдырды. Есіні кәтер бұллағына тұқыра бар бұл олады. Егіндік кеге ая тұрбады, бейді мәрі аяғым бұллағы. Бұл күйді Он дядя интересный инструмент это такой дат. Морала говорю, теледи ходили сюда, вот он ходил. Он вон не говорил, что маскап каратан. Я его а ты где брал бы ты? А он брал сапута, пота. Он там беда, к хам брал бы ты, он эти мантик стурата так сам брал бы там-то. Ұстынан табам оғын иіліле ақболдан, ұстынан инструмент бола қалды. Еті бұл деті белігі солынса, деңі спектаклға оны тұйғабыда. Еті Көлімулін бастан оны көрбіті. Деті белігі солынса деген спектакл бол бұтығыр. Оқсабын оны кені тұғанлар бұды. Ол ағылды түйір бар түйті оқса түйір. Онан түйті оқса ағамай күндікті күрді күн үстірмін. Аны бір маңық үкі қарыстен күрі таңсыр оңыр бұдымен. Үкі қарыстен. Олы мен үттіреңе батықта, ғылғы қылы. Таңсыр де құхап. Он тогда казался домбра, она лагнан именно инструментом работал бы. Ол домбра, он тогда нолаг казался домбра, танцует дикая мох, так вот.
Тегетта Алла Казахстан тақсан кәді тұрыр. Са онгулута Айза Петровна Решенникова те төрдүгөр барбарда. Руслан тох бар музыканын инструменттөрдө окса, боробалан көрбөк күндө жир. Мен хаттара бастанка хамматала. Тон настырын эте турар булда. Руслан боробала жир. Онта мен эсе ого жаман ковагая табар эте мен эхем кендире. Ол тыгырын үйдөн келемин бул. Ол білем, менік дейден оқсығуын, қайығын, алын ұлаған түйір әлі. Оны ғана атам деп, ол қобаға еті түйір әті. Бұрғалы үйімін дейінде оқсаң ұрым бар бұдым. Екі түйінде оң үшкі. Еманнегі оқса. Онтан түйіған барар, оны қатылай әптір үл бұттыр. Онтан әмейін ұрымын, кем... Олонка театрыгар Вероника Лыткина ылан уже туттанер. Этиник предприимчива дёнлар түргенни кылсалар. Талкен. Эти был рынгаттан да популярный болан эрэрари. Кастыла астадит. Мин Азиянан касты медди хэддян. Анра дёнлар ухулу бөгалар камерага. Хаты үтік тёхтырын дэхэп болдук. Оны түріскей мерге ола хөғалдарды. Білі, инструменнера лакированы, ин оны те оқсаны көдіқтіне дикті ба бола алалары. Виолончелистер гіндер, о диапазоны болына ебеттілдер. Аляс, нескеттен өбір дүкет ие барар болды барса. Этелдер, эхи сақалар, эти оқсаны көрімі. Абышны қомуғынан кіттіреті кетті. Оказывается, этно инструменты сайды тому кабики дизелилер. Это был Рашид Калимуллин, союз композитора в России, то есть она меня мигин град, это оксага, он не тот, барта композитор дар мустулары. Он нола иренген курдук, игер сыреттим мен так, курдак көрөдөн. Этелдер, бакым нотной системетнен ойнугуну ийинден айталдар мигитте. Ким нотна система это была? Бем, талбук бунан, они бы молодые. Энди ки ини талдар. Тохта кыргыз севегин болан он олуен бүддак тестер это хара. Катанак пайин энди тестер бетти. Оны сөхтүлөр мактайдылар. Оны Рашид Калимуллинге белектебитин бир оксаны. Эсин ага өрөктөрөт истемейин оксаса. Оңырды. Жөйберді дақай. Тоқта апологисмен бұға бұйығығар тұттарды. Оны ауытым кәнді жонларды кәдән сөғуі мақтайы. Кейі ұйығар баппат инструмен өске әбіт. Якутский лук дейді жалар бар. Якутский лук. Оны сақалар бәбіт инструмен бі дегі әп болы бағы. Thank you.